Startnya harus dari si orang tuanya sendiri, dalam kasus saya dari sayanya gitu ya. Jadi kalau bahasa Inggris namanya taking ownership. Taking ownership itu kalau kita punya hidup, misalnya kita nggak suka hidup kita, ya itu hidup kita yang mesti ngerubah. Itu menghubungkan antara goal sama realita di lapangannya gimana nih, untuk mengetahui opsi-opsinya apa. Jadi saya mikir, oke, pertama saya mesti mikir dulu mindset saya cara berpikir saya harus mesti gimana nih, gitu. Saya mau take responsibility nggak? Go, swarm again! Just a tryout. Yep. Hi, my name is Raisa, the artist behind this artwork. Pottery has been a part of my therapeutic journey from autism for years. This is an original work I made by hand with all my heart, joy, and excitement. Kalau masalah bingung sih, mungkin sekarang udah jauh lebih berkurang ya, karena si Raisanya ini kan udah jauh lebih dewasa. Tapi memang waktu kecil itu bingung, dalam arti harus bersikap kayak gimana ya juga bingung saya gitu. Karena kan pertama juga waktu dulu nggak tahu itu autis apa, ekspektasinya juga kebetulan istri saya yang lebih banyak research ya dan cari tahu. Tapi dia juga masih dalam proses mulai waktu itu ya, jadi belum tahu banyak. Jadi memang bingung waktu itu, kayak kalau ada dia gitu ya untuk komunikasi, karena nggak responsif, bingung juga ngapain, ngomong apa gitu. Jadi banyak proses. Kalau untuk saya ada dalam berapa, saya nggak ingat ya, setahun apa berapa, itu memang kalau dibilang 80% lebih banyak diemnya gitu. Saya nggak gitu bicara, ngomong. Cuman pelan-pelan itu mau berubah itu adalah sebenarnya startnya harus dari si orang tuanya sendiri, dalam kasus saya dari sayanya gitu ya. Jadi kalau bahasa Inggris namanya taking ownership. Taking ownership itu kalau kita punya hidup, misalnya kita nggak suka hidup kita, ya itu hidup kita yang mesti ngerubah. Itu apa yang mesti dilakukan untuk ngerubah. Jadi pertama harus mikirin juga dari sisi outcome, end goal-nya maunya apa. Dari end goal apa yang mesti dilakukan, saya mesti ngelakukan apa. Mindset saya mikirnya mesti kayak apa. Nah itu mulai tuh. Jadi dari yang bingung ngikutin ngikutin arus saja, saya mulai ada pertanyaan-pertanyaan itu. Jadi pertanyaan itu mau dibawa kemana nih? Ini kan saya sebagai orang tua, sebagai bapak, ini tanggung jawab saya, anak saya ini mau dibawa kemana ini, gitu kan? Nah itu mulailah di situ berpikir, istilahnya bermimpi lah ya, kayak visi gitu. End goal-nya, end result-nya maunya anak ini bisa kayak gimana, maunya kayak apa. Dari situ baru mikir, di breakdown, oke, maunya kayak gini. Ya goal-nya itu, terus baru mulai lihat realitanya bagaimana nih. Kan kebetulan belajar ya banyak, baca buku, ketemu terapis, kita travel juga. Istri saya banyak bikin catatan, melihat progres daripada si anak. Jadi itu menghubungkan antara goal sama realita di lapangannya gimana nih, untuk mengetahui opsi-opsinya apa. Jadi saya mikir, oke, pertama saya mesti mikir dulu mindset saya cara berpikir saya harus mesti gimana nih, gitu. Saya mau take responsibility nggak untuk mendidik anak ini, membantu anak ini. Itu mesti jelas dulu, itu harus benar-benar serius ya, jadi nggak sambil lalu gitu. Nah jadi dengan begitu mulai ada tuh kesadaran tiap hari, oke, kita bagi-bagi tugas sebagai tim suami istri. Saya mesti ngapain, dia mesti ngapain.
diskusi banyak, apa yang mesti dilakukan, terapinya apa, gimana ngukur daripada efektif atau tidaknya terapi tersebut, sekolahnya gimana, lalu kalau udah sekolah kurikulumnya bagaimana, terus misalnya apa dibutuhkan yang namanya saya hire ekstra guru, teacher untuk mensupport si Raisa bisa ngikutin di sekolah ya. Nah jadi rasa bingung itu lama-lama mulai berkurang karena dengan tracking keberhasilan dia, jalannya, proses ini, kita sebagai orang tua juga udah mulai confidence gitu ya, udah mulai mengerti gimana membimbing anak tersebut sih Raisa. Jadi ya rasa bingung dan interaksinya itu mulai berkurang setelah saya sebagai bapaknya mulai mau taking ownership. Nah, jadi untuk dia berubah, saya mesti berubah dulu. Jadi kalau misalnya sayanya nggak mau ikut campur dalam proses ini, ya misalnya masa bodoh cuman kirim-kirim ke terapi doang, saya rasa progresnya Raisa nggak akan sebaik atau yang sekarang gitu ya. Ready? Go, swirl again! Just a tryout. Yep. I'm giving another dash of color. So I need to be quick with this one because it dries quite quick. Here, done. Done? And then if you're done, now for the side, we can paint whichever color you want for the. So I'm going to use blue for my plate. This one. And we'll see after it went out from the kiln what would happen. This looks cool. Yes. We're gonna do the same with ours and that's it, okay? I'm gonna wash the brushes. Okay? We still have the big one. For the big one, you can draw anything because we haven't done a lot of drawing with our color. So this one is There you go. your time to paint freely. Have you painted the side too? Don't forget. Then now we need to pick when purple or blue. Pick purple or blue. For the back? No, not for the back. You need to pick first because I'm going to pour the paint. Blue. Blue. Okay? We're almost done. Almost done. This is the last one, right? Yeah. I'll wash the brush. Me wash. Can you listen first? Okay. See, it's not 4 o'clock yet. So, can you please put the big brush here? We're using the teeny tiny brush now. This is like a little untangle section because we haven't done painting for a while. We're too immersed in our baskets, so this
for this one. Do we have the... Oh yeah, the pointy one. Do you want this? I think it's sturdier. This one, we're going to, not the background, but... Gentle, Dira. We're going to practice to just follow the shape while making lines. Just following the shape of the flower. Well, what's here? I know you can do really well. But this is good because you breathe as you move your brush. Here, let me try a bit. Yeah, and we move to the middle. And the flower is getting smaller and smaller. Here, like this. Yeah. And keep going. Try to make the line as thin as possible. Here. So you need to control your hand with that. Remember to hold the brush straight. So the hair will make finer lines. Yeah. Here. Yeah. Let's see how many flowers we can make to the middle. I'm on my third. Here. It's okay, keep going. I know you're doing good. This one is for you to practice your line. So if you hold your brush straight and control your power, you can make a really fine line. Because we're using the same brush. Here. Do you like this? Yeah, keep going. We're almost there. I'm on my 4, going 5. There. Can you make a teeny tiny last one for the finale, and then you can, and then we're done. Here. Here you go. Done? Okay, don't forget to put down your name, write down your name under because we can't stamp. Here. I know you can write down your name. Here. Yeah, can you wash all the brushes that you use? Thank you for watching, and don't forget to like and subscribe.